asé, híin bekkún giyé goi. Buijjó né? Híin bekkún giyé goi de hínti. Añáráre cíkaibo hone? Maa baade hone kissú no fare. Ustad maa, foóil lombor ustad maa, dui lombor modorasar ustad. Foóil lombor ustad maa, dui lombor ustad modorasa, tin lombor ustad asé baf. Toi añárar koume ustad buli hoi dórer goi hare, murubbi buli hoi dórer goi hare, bafore. Baf góror murubbi no. Góror murubbi óilde beçi. Kiyólla? Beçi bekkún zane de tolla. Íba amanotdar de tolla. Íbar incá asé yián. Fua hoçé giyé, baf hoçé giyé, tar baade asé, góror maze ki asé, ki nai, dán asé né, soil asé né, soil hone loi zar. Ín bekkún beçir andaror maze. Beçar andaror maze nai. Kiyólla beça de asé giyát giyói. Bangladec giyói, ek mac ólla, tin mac ólla. Tui sónor hone, maa ene sónor de. Toh bazi ókkol, ín zudi tuáñra zudi akida zudi banai no felo, duniyai kiyamot aiyé fán zudi tuáñra zudi kucíc goró de yó, Arkan lon no faiba, tuáñra de asé sóiyi rasta lon no faiba, duniyai céc, ahérat céc. Duniyait to kessú no faiba, ahératot to kessú no faiba. Tuáñra noóile báfi só, gom gom alem ól aníyaré, góror bútore buwá garé gom gorí inde asé hotá sual añí gorí de hoiyé de hotágun. Alem ókkolottu bekkúnottu fusár gorí só, óine no. Ze Allah no mane, íba duniyait íballa hosára, ahératot hosára. Musolman, kafer no. Musolman, musolman. Ítar giyan no faibo, ar nezan no faibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotágun hoiyé de hotágun, añára de bicí hotá hoóre, dui din lano, dui rait, tin rait hoi farim hotá. Hotá iín. Añárar hákikot hontí hóraf óiye de. Añára nuksan kiyóttu gorí de. Añára maincóre deikí no farir. Añára maincór sil loite, háite de asé, mane dor gela no lager. Eé? Sur goitté dor no lager. Foriyattu sur dóri aró loi aró háite dor no lager. Dor no lager. Bilottú sóol dóri loi zai aró de asé hái fele de, añáttu dor no lager. Urattu goru loi zar goi de, e goru ín gussú háile hái neibo de, añáttu dor no lager. Kiyólla no lager? Ma, ustad nai de tolla. Háram halal cíkoiya, rakóiya, hín nai de tolla. Hoóde moloi gór gór óiye, moloi gór gór óiye aró bicí hóraf óiye de. Gór gór moloi óiye aró eriya bicí hóraf óiye de. Age añárar zobanar mazé, moloi no accíl de zobanar mazé, manúic, farar manúic bekkún estolla accíl, estolla accíl. Añára maincór górot giya háiye de, bát háiye de, amgula, am faikké, hítaror de am háiye, bátor toiye, tará óre hái felaiyé. Buijjó né? Tar baade boroi faikké, boroi háito giyé, tar baade boroi háiyaré, yar mazé gom maijjé, kara uçán kelaiyé, telaiyé, tar baade bátor toiye, bát añárar fuaindor moti añáre di felaiyé, añáre di felaiyé, añáre di felaiyé. Héndilla muhabbot accíl. Eé? Ibá har fua, folanar fua, hañda haçi. Bou uggúa de asé, nitu aiccé de, baforóttu nitu aiccé de. Bou biyá de de fua. Accá, biyá de de ibá hoi, biyá de de fua. Nize baccar mazé guccí thiya hañda haçi uggúa manúic moijjé fán. Yá hín nái. Yá kené? Yá de asé, bou óite, baf óite, fua óite, tar baade hóri óite, dinó dhai, tinó dhai, miliyaré de asé nasá cúru. Tar baade zoutuk lor. Ama añár zer fuar edún, añár zer fuar edún di, añár zer fuar edún di, añár zer fuar etulla di, yá hotá híba nille. Háramot de yián hoi no fare. Háramot de yián ite hoi no fare. Ín añára dile kené bode háramot de. Saudi óle hín no lo. Saudi óle maiyafuar baforóttu honókkan dile no lo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asé, hín bekkún giyé goi. Buijjó né? Hín bekkún giyé goi de hínti. Añáráre cíkaibo hone? Maa baade hone kissú no fare. Ustad maa, foóil lombor ustad maa, dui lombor modorasar ustad. Foóil lombor ustad maa, dui lombor ustad modorasa, tin lombor ustad asé baf. Toi añárar koume ustad buli hoi dórer goi hare, murubbi buli hoi dórer goi hare, bafore. Baf góror murubbi no. Góror murubbi óilde beçi. Kiyólla? Beçi bekkún zane de tolla. Íba amanotdar de tolla. Íbar incá asé yián. Fua hoçé giyé, baf hoçé giyé, Tar baade asé, góror mazé ki asé, ki nái, dán asé né, soil asé né, soil hone loi zar. Iín bekkún beçir andaror mazé. Beçar andaror mazé nái. Kiyólla beça de asé giyát giyói. Bangladec giyói, ek mac olla, tin mac olla. Tui sóolor hone, maiyafuain sóolor de. Toóu bazi ókkol, iín zudi tuáñra zudi akida zudi banai no félo, duniyai kiyamot aiyér fán zudi tuáñra zudi kucíc goró de yó, Arkan loot no faiba, tuáñra de asé sóiyi rasta loot no faiba, duniyaiyo céc, ahérato céc. Duniyait tó kessú no faiba, ahératot tó kessú no faiba. Tuáñra noóile báfi soó, gom gom alem ól aníyaré, góror bútore buwá garé gom gorí inde asé hotá sual aññí gorí de hoiyé de hotágun, alem ókkolottu bekkúnottú fusár gorí soó, óine no. Ze Allah no mane, íba duniyait íballa hosára, ahératot hosára. Musolman, kafer no. Musolman, musolman. Ítar giyan no faibó, ar nezan no faibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotágun hoiyé de hotágun, añára de bicí hotá hoóre, dui din lano, dui rait, tin rait hoi farim hotá. Hotá iín. Añárar hákikot hontí hóraf óiye de. Añára nuksan kiyóttu gorí de. Añára maincóre deéi kiyá no farir. Añára maincór sil loite háite de asé, mane dor gela no lager. Eé? Sur goitté dor no lager. Foriyattu sur dóri aró loiyaré háite dor no lager. Dor no lager. Bilottú sóol dóri loizaiyaré de asé hái fele de, añáttu dor no lager. Urattú goru loizar goi de, e goru ín gussó háile keén óibo de, añáttu dor no lager. Kiyólla no lager? Ma, ustad nái de tolla. Háram halal cíkoiya, rakóiya, hín nái de tolla. Hoóde moloi gór gór óiye, moloi gór gór óiye aró bicí hóraf óiye de. Gór gór moloi óiye aró eriya bicí hóraf óiye de. Age añára zomanar mazé, moloi no accíl de zomanar mazé, manúic, farar manúic bekkún estolla accíl, estolla accíl. Añára maincór górot giya háiye de, bát háiye de, amgula, am faikké, hítaror de am háiye, bátorot toiye, tará uçá hái felaiyé. Buijjó né? Tar baade boroi faikké, boroi háito giyé. Tar baade boroi háiyaré, yían mazé gom maijjé, kara uçán kelaiyé, telaiyé. Tar baade bátorot toiye, bát añára fuaindór fúañti añára di felaiyé, añára di felaiyé, añára di felaiyé. Héndilla muhabbot accíl. Social media mare dahá zade 2026, 2009 October lotti goniyare 2025 foijjonto. Ziba Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ibare, iballa boli are sade, endilla beca beci báiyain ókkol kurbani óiye de asé, ar sade, endilla beca beci báiyain ókkol sade iballa boli are, tonzim hoi hoi are sade mori giyé de báiyain beci asé. Buijjó né? Itarar namor support or uore mani beca beci báiyain de endilla discussion ókkol goijjé de asé, endilla mocuwara hát ókkol goijjé de asé group bad badi badi are. Te ehón 2026 amare ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ziba asé, ibar lakalla báiyain de ehón abas cótkora 30 percent e tule diya. Cótkora 30 percent e ARSA lla, ehón ARSA r support or uore asé de yián dahá zade. Ar baki 70 percent ehón abas tulare stop goijjé. Mocuwara hát gorare, mocuwara hát diyare stop gori felaiyé. Home kiyólla felaiyé? Ki añárar amir sáb nai de híyanolla nai? Amir sáb no táileyó amir sábe héçe fuain ókkol banai diyé toh, héndilla gom gom commander ókkol, gom gom fuain ókkol sare zaga bor zaga, ze ze zela ekor manúic, héla ekor mare, e zaga, ze ze duror manúic, ó duror mare, mane, zaga bor zaga manúic tará amir sábe diyare rakí de asé toh. Óilekin kiyólla maincé support homai feler hoilé, kiyólla maincé tiañ foicá diya homai feler hoilé, tarár bútore yó maincé ziyán saá yían tarár bútore, tarár bútottu ói no faitto tolla buli aré maincé support homai fel de yián hoito mone hoódde. Buijjó né? Age zaiyaré hás gorí aré baki 30 percent, baki 30 percent ziín asé, iín oddo homai felaibo fúañlla endilla hoiyaré, Allahe beci perecani sáñte hotágin hoó forer. Baki 30 percent asé de, hítara addú sare mane hotábattára hoó beca beci maincé homai felaibo de dahá zar age zaiyaré. Toi báiyain ókkol, ARSA r báiyain, onoráre añára muhábbot gorír, onoráre añára ador doya gorí, yiánolla buli aré onorár muúntu ziyán ekkán hotábattára hoó za. Acá gorí de onorá báiyain de hotágin fúniba de yián de aré, yá baade onorá añárar hotábattárar mazé zodi gollot solot ódde zodi, gollot ódde zodi añáráre maf gorí diyo. Toi añára onorár bála buli aré, onorár faidalla buli aré hoói de. Onorá kessú goríyaré dahó koumoré. Direct yián hoitó mone hoódde moto, Mog bagi hoódde íbaré norom goitté mone hoódde tigiri añáráttu foila sáñtor mazé ki gorá foribó? Mog bagi terrorist group zibá asé, íbar lói añáráttu lagatar mukabela gorí za foribó. Híya baade añára kamiyabir rasta dei faijjum, ar saade añára duniyar support ó faiyum, Allar support ó faiyum, baade fura koumor support ó faiyum. Toi añára zodi lagatar mukabela no gorí, are, 1 mac baade motto, 2 mac baade motto añára mukabela gorí dóri giri. Toi inor duara kessú yar abode no bata hamasa. Iín saade tará natok goródde héndilla maincé hoódde beca beci social media mazé asé. Lekin Allah tuáñra báindor cukuriya honódin. Mog ókkole de hédde no, añára fura koumiye dekír. Tará natok goillé gorók, zendilla goríbo gorók. Natok goittó buli saade héndilla Mogor zibá átiyar dóijje party asé, ítara military zin asé, inóre saade mani lamba dóri yare saade hollare niure saade geretti dóri yare saade zogora no dito. Tará hon ducmon hondilla ói zan tuñí hoi faro. Ói zan ya no dekó dóri gile social media mazé so. Toi tará Mog bagiye saade ehón hondilla hórkot ókkol gorí yare saade tarár zobinoré kontrol goijjé so. Buijjó niya? Toi iín tarár pablike deké de no ni? Tarár pablike deké de no ni? Añárar átiyar dóijje party zibá asé, íbaye añáráre cánti dibálla de, azadi dibálla buli yare has gorí aiyé de no ki? Añára modot goillé iín de honó behazor lusan no zaibó goi. Añára 1 tiañ 2 tiañ modot gorí hín liyaré kessú no óibo. Añára saidde gile beggúne dine 10 tiañ dóri añára Borma tiañ mani modot gorí dóri gile 1 macor mazé bout tiañ ói zaiboi 30 dinor mazé. Te héndilla oddóti gile, héndilla oddóti gile tará ham has gorí kéla no faitto, faribó. Te tará ham sai baade pablike tará ki gorédde, support dedde. Buijjó niya? Toi yá yó añárar híine átiyar dóijje re báiyain. Beca beci duk tokolif loi yare zindigi haçadde murar bútore. Átiyar dóri yare. Buijjó na? Lekin hítara aijja foijjonto honó hoda gorí ai no fare. Toi yíanolla buli yare koumor support tarár fisali nai. Koume beca beci koume support goijjé de asé. Buijjó niya? Beca beci endilla 70, 100 percent ottún 70 percent e ki goijjé, tarare support goijjé. Toi aijja foijjonto kessú óiyar aiccé de asé né? Nai. Toi no táar dóti gile koume yián sual goré de tarattún. Toi tuáñrare de añára endilla gorí support gorír. Tuáñra yó kessú ham gorí dahó añárare. Ói añárar hókolla de, añárar azadilla báiyain de mehénnot beca beci gorér. Añára 1 tiañ, 2 tiañ, 500 tiañ, 1000 tiañ di de hín loiyaré honó kessú óibo de héndilla noó. Toi añárattu házar házar tarare foicá loi zane, foicá loiyaré ze zattu ziyán asé yían loi tarare ki gorá foribó, modot gorá foribó, eén koi yare tarare zin añára onorar dhílla manúic asé, itará buzi faribó. Itará e thaimot mane ki goríbo de, modot gorí aibó de. Ende ende koume saáre foicá eggúa behazor rasta mare félai dibolla no saá. Buijjó niya? Behazor rasta mare foicá hoddé ibá maincé uraibólla no saá. Beci dukkór thiañ fottí zone hamadde. Toi mesal, tuáñr ekkoda, aññí ekkoda ham goittó hoiyí, tuñí añár hammán furusat gorí no diyaré saáre tuñí ki hoóde, añáttu thiañ magoré hoilé aññí tuáñre thiañ diyum niya. Mesal diyaré hoódde yían. Olekin ARSA re honó añára ham gorái de endilla no. ARSA ye zan dedde añárálla buli yare. Toi ARSA hoódde ibáre añára yar age muhábbot goijjí, honó muhábbot gorí, Allar ki kosom gorí hoódde, song gorí hoódde, buijjó né? ARSA r honó muhálef hotá hoódde endilla no. ARSA r faidalla buli yare hoódde. ARSA r faida óile fura koumoró faida óibo. Toi fura koumor cántilla de ar ARSA r cántilla. ARSA hoódde ibá kiyamot aiyé fán foijjonto ARSA r namor uore fura Arkanor mare army hoi tákibo de ibá ARSA r namor uore táka foribo añárattún. ARSA hoódde nam iyanore añára honó halotor mare hótom goittó no diyum. Buijjó niya?